Mông anai ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa, lŏ dơ̆ng plơi pla khăp ing Jrai New Free, thâo kơ ană ƀôn sang ta, biă mă ñu mơguah anai ta kiăng ră ruai. Yua dah hrơi anai lĕ hmâo lu tơlơi gun tăk, hrơi anai lĕ hmâo nao bia nao găp ta, hăng tơlơi djai brŭ, nao dơr anŏ sat dih. Yua anŭn lĕ dơ̆ng hmâo mơ̆ bruă kơ păn dơ̆ng, đa nao sa ih met wa. Yua anŭn kơ tơlơi anai lĕ, mơi tŭm, pơƀut glaĭ kơ tơlơi pơhiăp, djơ̆ hrơi anai lĕ jing lơ 22 blan 8 thŭn 2023 anai, bruă hơget lĕ anai ñu pơ̆t tơlơi đaŏ, ƀing đaŏ ih ñu thâo kơ anai. Ƀing ƀu hmâo đaŏ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi anai. Anŭn lĕ tơlơi arăng kiăng ta brơi ngă kơ abih bang tơlơi djuai mơnuih anai lĕ, tơlơi iâu laĭ. Ƀu djơ̆ ta iâu laĭ kơ hơdơr kơ lĕ anŭn ôh, ta hơdơr kơ bruă anai arăng tŭ tŭ juăt. Dŏ krư̆ pơ anih lŏn čar Việt Nam, đa lu yua hăng tơlơi đaŏ. Tui ta ƀuh lŏn čar tơpơngư ta lĕ, yua hăng tơlơi đaŏ sơngai arăng tui. Ƀu hmâo tơlơi đaŏ, yua lĕ ƀu mă lŏn ala, ƀôdah pơčăm mơnuih anai dih ôh ta iâu laĭ yơh. Ta iâu laĭ brơi ƀing arăng tŭ juăt. Mă yua hăng tơlơi đaŏ. Yua hăng kơnuk kơna cộng sản anai. Yua anŭn kơ anai tui ih ƀuh ră anai anŭn thŭn ƀơi. Ih thâo kơ tơlơi arăng čar quốc tế ñu chấp thuận kơ tơlơi brơi lĕ anai lĕ brơi tar ƀar lŏn ala brơi iâu laĭ brơi kơ anŭn. Arăng ñu iâu laĭ anai lĕ jing pơala brơi iâu laĭ brơi kơ ană ƀôn sang. Kơ ană ta pơyong tơlơi đaŏ. Snăn tui lui, kâo ƀuh hlăm quốc tế ñu công nhận, hrơi 22 mlan 8 thŭn 2019. Truh kơ anai jing hrơi 22 mlan 8 thŭn 2023. Truh 5 thŭn rơgao. Ƀiădah mơ̆ng 5 thŭn rơgao anai tơnap, tơlơi brơi tơlơi ngă anai nao hơdơr kơ hrơi arăng tơčuă ngă sat kơ ƀing đaŏ. Čăm peng thê kơnua. Ñu pia anŭn, ñu čen pia anŭn, tưởng niệm nạn nhân bạo hành tôn giáo hay là niềm tin. Snăn arăng công nhận laih, jing ƀiădah drei ƀuh ti lăn čar Việt Nam drei tơlơi kơ arăng tơčuă ngă sat hăng tơlơi đaŏ anai. Tui si kâo ƀuh anŭn mơ̆ng thŭn 2001, tơlơi ur triu. Truh kơ anai. Ƀiădah arăng công nhận mơ̆ 2019. Jing mơ̆ng 2001 truh 19 rơgao. Ƀiădah tui si tơlơi đaŏ, tui si kâo thâo anŭn, tơlơi đaŏ mŭt nao ti lăn čar Việt Nam ñu pia anŭn, ti anŏ ta, anŏ, ñu pia anŭn 1911. Ñu pia. Anŭn, hlâo dih Việt Nam ñu tổ chức, Trung Quốc Việt Nam dih ñu tổ chức 100 năm Tin Lành đến Việt Nam. Ƀing ñu pia anŭn truyền giáo trŭn ti lăn čar Việt Nam, arăng čăm peng thê kơnua arăng djai mơ̆n. Snăn ƀiădah anŭn či čang anŭn tơlơi anŭn drei ƀuh anŭn hrơi anai jing hrơi hơdơr kơ hrơi kơ arăng tơčuă ngă sat ƀing đaŏ. Tui si tơlơi Yuăn ñu pia tưởng niệm những nạn nhân bị bạo hành tôn giáo hay là niềm tin. Lăm či čang anŭn ñu công nhận ñu ngày 22 tháng 8 năm 2019 truh kơ anai. Ƀiădah ti lăn čar Thái Lan anai drei ngă mơ̆ thŭn dih. Ngă mơ̆. Kâo lĕ anŭn mă čơkă. Hlâo ta. Mơ̆ hĕ ñu ƀăng klon mơ̆ drei ngă mơ̆ ƀăng klon kơ tlôn. Anŭn anai jing hrơi anai jing mơ̆ kơpăk kŭn lu bruă sa dua anŭn ƀiădah ƀu hmâo ôh tơlơi pia anŭn tơlơi kơ ƀiă mơnuih đôč čang kơ pia hơdơr. Sĕ si drei ƀuh khua pơtô Y Hin, ñu čih mơit mơ̆ kâo. Brơi drei iâu laĭ kơ hrơi 22 mlan 8 thŭn 2023 anai. Kơ krăn tơčuă ngă sat mă tơlơi gah drei čăm peng thê kơnua kơ yua tơlơi đaŏ. Snăn, sĕ si drei ƀuh kơ pul Y Quynh ñu kŏ mjing hrơi 20 mlan 8 dih anŭn. Hlâo tơm ƀiădah ñu čih lăm ti ƀăng rôn anŭn ăt hrơi 22 mlan 8 mơ̆n. Ok. Yua anŭn kâo tơña ih anai. Ƀu tơdah lĕ ta dŏ lŏn čar ta dih. Ta huĭ arăng ngă sat. Ƀu djơ̆ ƀuh tơpul anai tơpul dih hŏ. Ƀu yua hơget ñu ngă hlâo mơ̆ng mă mơ̆ng lơ 20 lĕ. Pơ lơ 22 arăng lĕ djơ̆ lơ 22 yơh. Tơlơi gah pô găl kơ. Snăn, kơ yua ñu čang brơi anŭn, pơ Việt Nam dih ngă hlâo mơ̆n. Dih ngă djơ̆ hrơi 22 ñu huĭ, kơnuk kơna ñu pia anŭn phŭk msao. Nao găn hĕ mơ̆ dih ngă, tui ñu ngă hlâo. Thŭn dih hlâo snăn mơ̆ mơ̆ kâo hăng Y Thanh Ban ñu lĕ. Thâo chính trị ôh ih anai. Thâo chính trị arăng ngă mơ̆ng hlâo dih. Ƀu ngă djơ̆ hrơi anŭn. Tơlơi anŭn. Brơi dih kâo ñu mơ̆ čang pia anŭn. Ăt sisi lĕ bình luận mơ̆, tơlơi anai anŭn ñu tơlơi anŭn. Blŭ anŭn kâo pơčeng găl ôh, anŭn tơlơi ñu. Čang hrơi 20 ñu, hrơi 30 ñu. Tơlơi ñu ƀiădah anŭn. Mơ̆ng hrơi mơgi ñu čang ƀu djơ̆ lŏ ôh. Anai ƀu djơ̆ lŏ ôh, mơ̆ng hrơi mơgi, hrơi mơgi lĕ 20, 23 lĕ anŭn. Ƀiădah tơlơi ƀuh tơ anŏ tal Thái anai kâo ƀuh tui lui kâo hmư̆, hmư̆ lĕ anŭn kâo thâo anŭn, tal sa tơ anŏ tơpul Y Quynh. Ñu mơ̆ anŏ tơlơi tổ chức hẳn hoi ñu pia anŭn, mơ̆ tơlơi chức chính đăp năng. Tơpul anŭn, laih anŭn tal dua mơsĕ si ưm mĕ mơsĕ si tơpul ƀing sang Malaysia, Y Sing anŭn. Anai hĭn mă lĕ pô mă ñu. Ñu tổ chức mơ̆ ƀiădah anŭn, ta ƀu tổ chức yơh ta. Mơ̆ ta anŭn hiăp đĭ nao YouTube anai čang brơi čih čang. Čang tơ thâo hrơi anai hrơi 22, mlan 8 thŭn 2023, tơlơi hrơi anŭn yơh pia anŭn tơlơi tơčuă ngă sat. Ƀiădah tơ ung ta Việt Nam dih arăng ngă dih mơ̆. Yua dah. Tui si, msĕ si tơlơi kâo hmư̆ anŭn Y Quynh ñu mâo arăng krê, yua lah sang kơ ƀing ti Việt Nam ñu mâo 80 boh anih kơ ƀut, kơ ƀing. Snăn dê, tơlơi anai msĕ si kâo blŭ hăng Y Quynh ñu laĭ, pơ Phú Yên anai mâo mơ̆ hă? Phú Yên răm rai či. Mơ̆ng thŭn 2022 arăng pơjai giải tán anŭn, phung kơnuk kơna giải tán Hội Thánh Đấng Christ anai, Tây Nguyên anai, giải tán či, hlăm anŭn anai. Mă Lang, Y Glôi, Ksơr, ƀuôn Kĭt Sông Hinh Phú Yên, ñu sa Sông Hinh mơ̆n. Laih anŭn Ai Ƀai, Ksơr Y Dhăm, Ai Ƀai, bĭt mơ̆n. Laih anŭn Y Đôi, Mă Duyên, anai Y Đôi. Laih anŭn Y Lơ, Y Lơ anŭn, ñu pơtă. Anŭn hĭ ñu giải tán či laih, msĕ si Mă Lang anŭn, anŭn. Laih kâo kiăng tơña biă, kơ tơlơi tui ih thâo ƀuh, tui ih thâo. Pơ lĕ tui đeh ta Quynh lĕ, tui đeh ta pap ñe hŏ wĕ ayŏng adơi kơ mơi pô. Pơ lĕ ñu kiăng krê tŭm pluh boh sang jơnum pă čar Việt Nam, hiư̆m pă tơlơi kiăng krê, tui ih thâo brơi kâo pô thâo lĕ ană ƀôn sang kâo thâo lĕ. Snăn tơlơi anŭn kâo mĭn mŭt leh kâo mĭn hă ƀôdah hiư̆m pă. Leh mơ̆n. Arăng trŭn. Kâo yua dah msĕ si ih tơ anai hŏ. Ih tơ anai lĕ jing ti la Thái Lan anai msĕ si sang kơ ƀing ti Việt Nam ti anai. Ƀing dih anŭn msĕ si djŏp anŭn ta anŭn thông tin ih mơ̆ng yơh. Snăn msĕ si hơdră anŭn dlăng anai dih, ta mâo tơlơi anai dih. Msĕ si anŭn ñu msĕ si ksiêm dlăng 80 sang anai dih. Ƀiădah wơ̆t kâo pô msĕ mơ̆n wơ̆t kơ ih pô. Tơlơi anŭn drơi čang mâo mơ̆n snăn, čang drơi thâo krăl sang Ơi Adai anai dih. Ƀiădah čih čang kơ ƀuh lăn sang Ơi Adai tơpŭ ƀu khĭt sung hĭ ñu. Rai čih yơh, mâo mâo lŏ, nao lŏ đuaĭ pơkŏn čih yơh. Snăn. Yua anŭn mĕt wa, ih hmư̆ laih, tơlơi dŏ ayŏng adơi kơ mơi, tơlơi ruă ruê sat tơlơi yôm. Tơdah gĭt thông tin anai dih arăng ngă sat tơpul đaŏ anai, tơpul đaŏ dih. Ta khŏm hmâo tơlơi pơgang brơi. Laih dơ̆ng kơ pơdah brơi, ƀơi anih pô kơnưl ƀôn hơkŭm. Djru brơi kơ ană ƀôn sang ta tơpơngư, ră anai ta ngă sat, tơdah ta hmâo tui ngă tơ anŭn hŏ. Anăm ngă ôh, tui anăm hrơi anăm brơi, blan anăm dih arăng mă anăm tlaih tơ gơ̆ hơčâo gơ̆. Đa lĕ tơpul anai tơpul dih ñu ƀu hai ôh. Yua anŭn tơlơi ayŏng adơi kơ mơi ruă ruê anŭn sat tơlơi yôm, abih bang. Ta thâo ta mă thông tin anŭn pô anai tŭ, pô dih tŭ, hlơi ngă sat ană ƀôn sang ta, ta mă yơh. Ta mă anŭn kơ ta ngă, ta mă anŭn pơdah mơ̆ng ană ƀôn gŭm. Mă ƀôn gŭm kơ ƀôn gŭm kiăng djru brơi kơ ană ƀôn sang ta, ƀing ñu hmâo tơlơi tui. Ta hmâo tơlơi tui pơpŭ ñu yua pơdah tui đôč. Yua anŭn tơlơi yôm yơh, tơlơi ta hmư̆, hrơi anai lĕ abih bang, tar ƀar mơnuih. Lŏn ala, hlơi pô đaŏ. Khŏm hơdơr kơ hrơi anai, jing lơ 22. Pơ tŭ pơ Mi dih, anŭn ƀing dih hiăp ta Mi hiư̆m pă ñu ngă lơ 20 mơ̆ hă. Ƀôdah lơ 22 anai ñu ngă. Tui ih thâo. Tơlơi anŭn jing kâo ƀu thâo krăl ôh, msĕ si hlâo kơ anai, hrơi anai msĕ si mlam dih anŭn. Drơi ƀuh khua pô pơtô Y Hin. Ñu mơit hrơi kơ kâo mơ̆ kơ tơlơi hơdơr, hrơi tơlơi pơhlač, hrơi kơ hrơi 22 mlam păn anai. Ƀiădah ñu hrơi ñu kŏ mjing ñu pơjun pia tổ chức, kâo ƀu thâo krăl ôh, ñu tổ chức tih hrơi. Hlăm čih čang kâo ƀuh hlăm pơ Mi tih ñu mâo hơdră. Laih anŭn quốc tế công nhận laih. Anŭn tơdah Thái Lan anai ta ƀuh mâo sa, pôl ƀing Quynh, hrơi kŏ mjing. Ngă, laih anŭn dua, sing, tlâo anŭn tơlơi ƀuh anŭn ih kâo, tơlơi ră ruai tih anai. Ƀiădah thông tin dŏ ta ngă, ƀiădah tơpul pơkŏn anŭn mâo mơ̆ ngă, thâo krăl. Tơlơi anai jing bi hơdơr, Yuan pia tưởng niệm bi hơdơr. Tơlơi hơdơr. Tơlơi ruă wah lač kơ phung arăng pia tơčŏ ngă sat, ta dŏ sang mơnă sang ƀar, msĕ si Y Bô hă. Yơh, yơh, Y Bô anai. Y Bô anai, laih anŭn Krĕč Blang. Laih anŭn Nai Blang, kơ Phú Yên. Anŭn anai tơlơi anai Yuan pia bằng chứng, tơdah kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ kơ ƀu tơlơi tơčŏ ôh, ngă sat ôh, hlăm tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi ƀuh yơh, hrơi anai, sing ngă tơmô hrơi kơbiă, hrơi 22 mlam sapăn thŭn 2019. Snăn tơlơi anŭn tơlơi ƀuh tơlơi sĭt si čang brơi thâo săng thâo hluh hĭn. Chuẩn bị đào sâu vấn đề anai lĕ ñu rất là phức tạp. Ok. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh hăng tơlơi ta pơngă bruă anŭn lĕ hăng ta mơthưr kơ ană ƀôn sang kiăng ñu thâo. Ta rơbat ta kiăng pơkơjăp kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Yua anŭn mơi dŏ pơtač anai mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla, yua dah mơi dŏ tơlơi rơngai laih. Tơlơi đaŏ kăn hmâo pô hlơi wai mơ̆. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi rơngai. Ih đaŏ sang jơnum anai, sang jơnum čang tač tơ. Ih jơnum pơ sang ih tơ, ƀu hmâo pô hlơi lĕ ôh. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ta khŏm hăng tơlơi hăp pran ha jua. Ta khăp kơ ană ƀôn sang ta. Đưm đă hlâo dŏ plơi pla dih lĕ ta pơyơr, ta hmâo braih, ta braih. Hmâo añăm ta pơyơr añăm yơh, kơ tơlơi ta khăp ta. Pơ ră anai, ta hmâo tơlơi đaŏ. Ta dŏ ƀôn kơpui anai ta kơ ta pơyơr, kơnơ̆ng yua ta hmâo Ơi Adai. Kơ Ơi Adai yơh. Iâu laĭ kơ Ơi Adai sa tơlơi yôm phăn. Kơ truh lŏm kơ ană ƀôn sang, truh kơ tơlơi kơnăp tap tơ anai. Yua anŭn tui ih ƀuh kơ anai kâo kiăng tơña ih dơ̆ng. Ƀơi Việt Nam lĕ rĭm thŭn rĭm blan ñu ký hiệp định kơ tơlơi tự do tôn giáo định kỳ, ñu ký anai yơh. Pơ anai ñu hrơi anai anŭn ñu kơnuk kơna cộng sản rĭm čô ană ƀôn sang ta ngă, wơ̆t ta ngă anŭn kơ tơlơi tưởng niệm ñu iâu anŭn lĕ Tưởng niệm kơ tơlơi đàn áp tôn giáo cộng sản ñu mơak mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă, tui ih ƀuh. Snăn tơlơi anai kâo ngă lĕ video anai. Tơlơi anai kâo ngă video msĕ si livestream dua ñu pia ứng dụng, ứng dụng sa ứng dụng ñu mơ̆n dua. Thứ nhất ñu nao lăn YouTube, thứ hai là nao Facebook. Ñu đánh vàng anai. Đánh vàng mơ̆. Lĕ dah sĭt ngă. Kâo čih tơ anŭn msĕ si hrơi 28, mlan, hrơi 22. Mlan 8 thŭn 2028, truh kơ hrơi 22, mlan 8 thŭn 2023. Tơlơi kơtư̆ juă ngă sat ñu pia Yuan čih rõ ràng tơ anŭn ñu pia sĭt ngă. Ñu tưởng niệm ñu lĕ jơ̆m hă. Tưởng niệm ñu pia anŭn là những người ñu bị đàn áp, niềm tin hay là tôn giáo. Anŭn ñu đánh vàng. Tơlơi kơnuk kơna ñu hil snăk kơ ƀuh. Hlăm Y Luân Ƀuôn Dap, rup Y Quynh Ƀuôn Dap. Đăng đĭ ñu găč, em hrah čih. Ñu ăl snăk. Ñu laĭ tơ anai mơ̆ mâo nhân quyền ôh. Snăn tơlơi anai ñu ăl snăk sĕ si bà Phạm Thu Hằng ñu laĭ anŭn, ñu nao tơ dih anŭn ñu laĭ anŭn. Việt Nam mơ̆ mâo vi phạm tôn giáo ôh. Việt Nam anŭn sĕ si đĭ tơlơi đaŏ anŭn dih. Laih anŭn ñu laĭ anŭn Mi anŭn, ñu pia anŭn ƀu djơ̆ ôh, mơ̆ mâo klă sĭt ôh. Anŭn tơlơi ƀuh. Luôn luôn ñu pia anŭn kơnuk kơna cộng sản ñu cho rằng là ñu lĕ ñu sa čô ñu tŭ ček. Ñu thâo săng thâo hluh tơlơi đaŏ. Msĕ si tơlơi kơdăt nao lăn kăn tổng hợp. Msĕ si tơlơi Yuan rơmah. Ñu laĭ sĭt ngă, ih hô anai ñu laĭ ană kơ čô Aê Diê ñu. Anŭn kâo mŭt, kâo čang mŭt ayŏng adơi, ih hô anai tĭ thŭn ñu mŭt đaŏ. Lĕ pô kơnă ngăn ñu brơi ñu mŭt đaŏ. Lĕ tĭ hrơi ñu mă baptem, tĭ sang kơ ƀing ñu. Ih ƀuh mơ̆. Hoàn toàn ñu pia anŭn djơ̆ ôh, ƀu lăng djơ̆ ôh. Kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu pia vô thần. Mơ̆ mâo Aê Diê ôh. Msĕ si tơlơi ƀuh kơ trang YouTube msĕ si Việt Vision. Lĕ anŭn ñu, anŭn ñu pia anŭn ñu. Phạm Mơkĕt anŭn. Ñu laĭ anŭn lơngơ̆t, ñu laĭ lŏn ia hma, lŏn ia hma mơdê čĕ sang anai Aê Diê rih. Aê Diê rih lĕ pô rih. Trung Quốc anai kơ hnâo. Sĭ Tập Cận Bình ñu kơ hnâo pô wa. Ñu dưi ngă điêt đôč ñu pia anŭn, sĭ si anŭn đảo nhân tạo tơ la tơ anŏ Biển Đông anŭn. Pia ta čih čang anŭn pia. Truh lĭm čan anai pia lĕ dia. Ană mơnuih mơ̆ dưi ngă ôh, Aê Diê dưi ngă. Anŭn kâo ƀuh ênguôt snăk hrơi anai sĭt tơlơi ênguôt kâo. Kâo ênguôt ayŏng adơi mơ̆, adơi mơ̆ sa ai hrŏm bĭt ôh. Adơr, bah lač kơ phung thŭn 2001, tơlơi arăng tơjuă ngă sat, đa đĭ sang mơnă sang war, đa đĭ sang ƀuôn sang djai. Đa anai hĭn sĕ si ayŏng adơi tơ nao krư̆, đa sĕ si ih ƀuh, laih anŭn Mnê Blang, laih anŭn ih krư̆ ƀuôn sa, laih pô mkăn lu hĭn. Anŭn drơi ƀuh adơr ôh. Anŭn brơi kâo blŭ mbĭt hăng msĕ si ayŏng adơi ƀơi Canada dih, msĕ si Mnê Klanh. Mnê Klanh ñu laĭ, hrơi mơ̆ng dih lĕ, msĕ si ñu laĭ anŭn dua đôč, pha sa tơlơi đaŏ, tơlơi Thái Lan anai. Lĕ dua anŭn tơlơi nhân quyền. Lĕ truh tơ dih anŭn, lui čih nhân quyền. Ñu tơlơi đaŏ kơ ƀuh. Brơi kâo tŏm Ama Johan. Ñu anŭn ƀuôn Du hă, ama anŭn. Ñu ƀuôn Du, ñu đuaĭ nao mă ƀơi Canada dih. Hă, ƀơi Mi dih. Hă? Ih Tôl, Đôl. Lôl, Lôl. Ih Lôl. Ama Johan. Ñu hrơi, ñu pia truyền giáo, hrơi bơnai, ƀơi Philippin anai, tơlơi mơak yơh, ană Đêga, tơlơi mơak tơlơi truyền giáo. Ƀiădah anŭn kâo laĭ anŭn, ñu laĭ anŭn msĕ si tơlơi anŭn. Đa ayŏng adơi nao pơ dih anŭn, ñu laĭ đa mâo tơlơi kơnăp ñai. Đa mâo tơlơi kơnăp ñai, anŭn hlue đôč. Tui tơlơi ƀuh tơ anŏ kơ Campuchia dih kâo ka tham gia ôh ayŏng adơi. Ƀiădah mơ̆ ayŏng adơi laĭ anŭn. Čô đôč phỏng vấn, čô đôč dŭm anŭn nao, nao pơala brơi. Pơala, yua anŭn ñu pơdram. Ñu ƀu quan tâm ôh kơ tơlơi arăng tơjuă ngă sat. Wơ̆t tơ Thái Lan samơ̆ hrơi anai kâo ênguôt snăk. Msĕ si sang Aê Diê mơi mâo mơ̆ sang Aê Diê mơi. Ti sang kâo dŏ tăm yơh. Kâo yua dah mơi nao tŭ pơ hĕp hă ñu pơ blung hlâo. Đaŏ blung hlâo. Thŭn dih thŭn hlâo anŭn mơi ngă tŭ ta, kâo, mă čơga. Mâo čô ƀu ngă ôh, msĕ si mă čăm lĕ anŭn. Bruă anai bruă quốc tế, ñu bruă ta ôh, bruă ta mơ̆ khăn. Anai. Snăn ñu lĕ. Kâo thâo sang măng ôh. Mơi vẫn ngă, mă čơga, vẫn mâo ƀăng rôn mơ̆. Ti anŭn. Thŭn anai ƀu mâo kâo ênguôt snăk. Anŭn tơm hră Aê Diê ñu čih lăm Mathiơ kơdrêč 6, êlan 34. Ñu bruă anai, bruă anai, bruă mgi mgi ôh. Ƀiădah adơi pioh prăp mĕt hrơi anai, msĕ si anŭn sang Aê Diê adơi ngă ƀăng rôn dŭm prăk mơ̆n. Bao nhiêu tiền Yuan ƀă, bao nhiêu. Adơi tổ chức tưởng niệm Yuan pia anŭn. Kơdơr, pia kơdơr hrơi arăng tơjuă ngă sat anai. Čang hrơi adơi anŭn, ană kơ čô adơi ñu tui, adơi. Ƀu ngă ôh. Kơtang kơ čih bruă ngă, bruă ngă hma adih, ƀă pla pơntar adih. Kơtang anŭn ngă, anŭn pia ngă mưn thai adih. Čang lĕ arăng pia anŭn hăm anŭn ih mă bruă, ih pioh hrơi đôč mơ̆ wăn mơ̆ si ih jing dơ̆ng, mơ̆ jing jing lŏ. Anŭn kâo čang kah pha ayŏng adơi anŭn, cái tội anai anŭn, Yuan pia anŭn, msĕ si ñu mâo tlâo mta. Êlâo kơ Aê Diê hrơi. Tơkrah Aê Diê hrơi, êdei kơ Aê Diê hrơi. Êlâo kơ Aê Diê hrơi, sĭt tơ kơ ngă. Yuan pia trước khi Chúa trở lại. Chúng ta phải cần ăn năn. Cách ăn năn anai, ta đaŏ Ơi Adai laih, mâo tlĕ piu yôm nê, mơñi mơnuih ôh. Mâo tơp tlĕ ôh. Ƀiădah ta sa. Drei čang kơ hmâo ta soh. Drei mâo hưn tơlơi mrâo mrang ôh. Drei mâo pioh hrơi mông nao čuă ayŏng adơi ôh. Nao đĭ ayŏng adơi. Tơ anŭn yơh tơlơi soh. Tal dua, tơdah Ơi Adai hrơi anŭn tŏ, tơlơi ƀu hmâo tơlơi soh. Tơdah Ơi Adai hrơi sĭt ñu jing. Ơi Adai srăng ñu čih lăm 2 Kôrintô kơdrêč 5 lăm 10. Čih čang mơnuih dŏ ti dơ̆ng ti sưng pơtao Krist. Srăng phat kơđi tui si bruă drei ngă. Ñu čih lăm tơlơi Bi Êdah, kơdrêč 22, êlan 12 ñu laĭ. Kâo djă ba ñu laĭ, ngăn yôm, mơdah Yuan pia phần thưởng, brơi hlơi pô ngă tŏ jah. Snăn anai. Snăn mơ̆ kâo lăng ngŭt snăn hrơi anai kâo ƀuh hrơi 22. Anŭn drei ngă anai čang brơi ba, anak čô brơi thâo drei dơr kơ drei. Drei mơ̆ dŏ nanao tơ̆ng lar ôh, lŏng lŏn anai ôh. Hrơi drei dŏ khua mơ̆ ta dŏ anak čô drei dơr kơ drei. Drei mâo sa dơr kơ drei tơlơi krŭ, tơlơi ngă, dơr kơ čih čang ayŏng adơi tơnap drei. Snăn mơ̆ găp. Yua anai hmư̆ laih kơ ayŏng adơi ah met wa, plei pla ƀôn sang anih ta jĕ kơ mơ̆ dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi ruă ruê. Mrô sa lĕ ta kơñăm tơlơi hơdip ta lĕ anai, Yuan pia lĕ đang sống còn đang bao lâu. Yuan lĕ ƀu pơhiăp Yuan gơ̆n đŏt sa tơlơi sosel đôč pih pang ta ƀu hmâo pô hlơi ôh. Tơlơi hơdip hlŏng lar, kơnơ̆ng ta đaŏ yơh. Pơ ta đaŏ kơ ta kiăng, tơlơi đaŏ ta kiăng pơmơak, phung djuai. Tơlơi đaŏ ta kiăng thâo khăp ƀôn sang, tơlơi đaŏ ta kiăng thâo pơlir, tơlơi đaŏ ta kiăng kring nao rai. Đa lĕ ƀuh kâo hmâo prăk ôh, kâo thâo ngă brơi bruă kơ ñu. Đa lĕ kâo ƀuh kâo anai kâo hmâo rơdêh kâo, kâo thâo truh anai yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă Ơi Adai brơi tơlơi mơyun kơ ta, hiư̆m pă ta hmâo tơlơi đaŏ. Hmâo tơlơi đaŏ ih dưi abih bang. Ih ƀu kiăng nao bưp pơ anih ayŏng adơi ta dŏ anih sang krư̆ lăm čar Việt Nam ôh. Ih iâu laĭ. Tơm tơlơi ih iâu laĭ anŭn met wa ană tring ƀôn sang. Yang bơkăt hiam, či anŭn čuh brơi pran jua kơ ñu truh tơlơi kơnăp tap. Laih ƀing djai laih, ăt tơhmâo tơlơi mơak. Yua anŭn tơlơi ngă pơhơdơr kơ ană ƀôn sang ta anai sa tơlơi yôm pơmă pơmă. Anŭn anai Yuan Cộng sản lĕ, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ih ƀuh laih. Hmâo tơlơi đaŏ ôh. Yuan lĕ ñu thâo pŏh met wa. Ñu ƀu djơ̆ mơnuih Ơi Adai rơ̆k jing ôh. Brơi ih thâo klă. Či ƀai kâo kiăng mă điểm chính ñu lĕ. Con rồng cha tiên ñu, yơh. Con rồng cha tiên. Con rồng cha tiên. Con rồng cha tiên ih thâo laih. Con rồng cha tiên lĕ, ñu lĕ 100 trứng, trứng ñu lĕ. 500 trứng xuống biển, 500 trứng lên núi ñu lĕ. Jing ñu thâo pŏh met wa. Ană ƀôn sang ta lĕ, mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ thâo pŏh ôh. Ta mơnuih Ơi Adai rơ̆k jing. Mơ̆n ta hăng lŏn ala met wa. Lŏn. Yua anŭn ta hăng Yuan anai ñu phara. Yua anŭn pă ñu nao pă ñu dŏ phung roh Yuan anai ñu ƀu thâo krăn ôh ñu pô ñu lĕ lĕ jing. Yua anŭn ñu ƀu thâo krăn ñu huĭ pơmă yơh, tơm arăng pơdah đĭ bruă. Arăng nao nhân quyền ñu kiăng nhân quyền, arăng nao tôn giáo ñu arăng nao tôn giáo mơ̆n. Phung roh Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Yua anŭn yơh ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun, rơkâo pap ñe met wa ah anai 17 mơnit laih. Hmâo ayŏng adơi kơmơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp brơi kơ ană ƀôn sang ta. Lĕ kơsem lăng kơ tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Hăng tơlơi ƀôn sang rơđah ƀu ñu thâo hiăp ôh. Hăng ană ƀôn sang ta. Ka ƀu hmâo ôh rŭng tơm dih, kâo thâo rŭng hloh kơ anŭn dơ̆ng, ñu rŭng ană ƀôn sang ñu pô ngă. Hrơi tơm brơi blan dih lơ 11 anai lĕ, ană ƀôn sang ta pô. Ră anai dơ̆ng ană ƀôn sang ñu pô, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang Đêga dơ̆ng tah. Yua anŭn ta kơsem lăng, tơlơi truh pơ anăp. Tơdah ôh ƀu djơ̆ ôh ƀu hmâo rŭng tơ anŭn ih tơña kơ lĕ mơi. Ih thâo. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ñu.